31, nos ta spera e delegashon venezolano ta bini Kòrsou. Pa nos ta algu sumamente importante, no solamente pa e partinan di fruta, berdura, etc, etc, pero tambe aspekto ku nos tambe ta posibel aki, hasiendo uso di kual ta pasando na e guera internashonal ku tin ku ta afektando tur kaminda. Anto, mi ke nos, na momento aki, lo ta un manera nasi semper den pasado, usa nos komo hub, nos tambe tambe buska e manera di ta un hub aki den kuadro di gas pa bai pa manda Europa. Esei ta nos meta aki, fin di febrüari, bai Hulanda spesialmente pa esei, huntu ku señor Lamoni. Anto, pa nos ta hopi importante nos dal e stap aki, nos habri frontera, anto nos sali for dia 31 aki, pa asina nos por kuminsá anunsiá un dia atras apertura di frontera, pa einan nos por hasi uso di avion tambe ku kuminsá un tiki mas despues, kuminsá ku marítimo, pa einan nos por bai kombersashon ku mandatario na venezolano pa nos yega na sera un bon akuerdo pa bienestar di nos pais i den kaso di Kòrsou.